ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯝꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒ ꯑꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ, ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯀꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ"꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯀꯩ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯜꯂꯨ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ"꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯇꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯊꯟꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯏꯜꯂꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯝꯕꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ"꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯣꯔꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯗꯨ ꯆꯃꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯃꯝꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯛꯄꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯌꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ, ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯝꯕꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯤꯝꯕꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯝꯕꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ"꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ"꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯤꯝꯕꯨꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯨ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯐꯤꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯐꯤꯁꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ"꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯐꯤꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯔꯅ ꯀꯞ ꯑꯃ ꯃꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯒꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯞꯁꯤ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ"꯫
Madu tabada chara helamba chimbudu yamna haraurammi. Mahakna mamangda haikibagum angangsingdu pareng sana lepnaba hairammi. Angangsingdu handokhirammi. Mahakna makoktu phiduda kupsillammi aduga kaptuna phi amada yomsillammi. Kanamatana mahakpu uba phangkidre. Mahakna atopa mafam amada amuk khongsalakhi. Numit kharani chatlaba matungda mahak khungang amada amuk thungkhi. Khungangdugi misingna mahakka chap manaba nupamacha amabu makhoigi ningthau ohenba pamlammi. Thunamak khungangi miyamna mahakpu koisilakhi aduga ningthau oibinaba haijirammi. Mahakna hairibadu yaramde. Madugi mahutta hanubi amaga laiminanaba chatkhirammi. Kaptugi matengna mahakna laiminariba hanubi aduga nungaina leikhi. Kaptugi matengna mahakna laiminariba hanubi duga nungaina leirammi. Kaptugi waridu hanubiduna mingonda haidokninglammi. Nongmadi haidokningbana khangba ngamdaduna aronbadu khungangi nupi amada haidokhi. Kaptugi maram khungangdugi naha ani khakna khangbadagi hurananaba thaurang tawkhi. Makhoina ahing athengbada yumduda tuminna changduna kaptu huran kirammi. Mathangi ayukta chimbuna kaptu thiba phangdrabada hanubiduga maga yamna warammi. Adubu tawriba pumnamaktu hanubiduna ni haibasi mahaknadi khajik phauba khalamde. Mahakna kaptu thige khaladuna yumdudagi thorakhi. Chimbuna makoktu mitrangi phi manungda losinduna yum khuding changduna thirammi. Kanamatana mahakpu uramde. Yum amada kap huranba naha anidu kaptudagi thokhanba yaba sanga athum ahawna chingba mayamdu thokhanduna charammi. Leibak mathakta thamliba kaptu chimbuna ubadagi laukhatlammi. Kaptu ahangba nungsitta mangkhiba ubada yumduda bhut leire haiduna naha anidu kiduna chenakhi. Kaptu amuk hanna phangbada mahak yamna haraujarammi. Mahakna nongju nungsa khaktana numit kharani chatlaba matungda atopa khungang amada amuk thungkhi. Mafamduda nupamacha kharaga nupimacha kharaga thauri matat amaga yochai ani khakka makhoi masel amaga munaduna leirammi. Mahakna makhoi karigi khanaribano hangbada makhoina hairakhi. Nahakna thauri sida hek paibaga pot ama hekta punsingani aduga yochai anisina haibadana hekta phugani. Yochai anisi kayamuk yamna sathibagi haibabu mina uba phangdaba bhut phauba hatpa ngambani. Mamangda atai angangsingda haibagumna chimbuna angangsingduda pareng sana leptuna lamjel chelaknaba hairammi. Nupamacha nupimacha singduna pareng sana lepnaba chatkringaida chimbuna magi makoktu mitrangi phi manungda losinki. Kanamatana mahakpu uba phangkidre. Mahakna thauriga chaigadu puduna atopa lam amada khongsalakhi. Mahakna lam amada amuk thunglammi. Lamdugi ningthaudu hingchaba amana oirammi. Mahakna mi chaduna asum leirammi. Numit khudingi mi ama mahakki chakthak oirammi. Mi singna mabu hatnaba hotnai adubu ngamlamde. Chimbuna masi tabada chakthakki pali tariba midugi mahutta mahak chatki haina haikhi. Mi singna mahakpu hingchabagi manakta chattanaba hairammi. Adubu mahakna yadabadagi hingchabaduna laklaga mi chariba yumduda chatlammi. Mathang nonganbagi ayukta hingchabaduna lingi saktam lauraduna yumduda changlakhi. Linduna thongjil hek yorkpada chimbuna mitrangi thauриduda lindu punanaba hairammi. Linduga thauriduga sathina khatnakhi. Linduna thauridu matat thadatlammi. Adudagi thauriduna lindusu ikoi koina punsin khirammi. Chimbuna yochaiduda phu haibada lindu sidri phauba phurammi. Lindu siraba matungda hingchaba onthorakle. Miyamna makak kakthattuna lamdugi yamna lapna leiba mafam amada hundokhirammi. Miyamna chimbubu konungda yamna nungsina purakhi. Makhoina mahakpu singasanda thangattuna ningthau oihankhi. Chimbu lohonglammi. Lamdugi misingdu chimbuna luchingduna yamna nungaina pankhirammi. Haujik amuk taminarasi Arunachalgi Phungawari Pangma amasung Panglam. Pangmaga Panglamga haumin kaminarakpa mamanabini makhoi ani yamna luna tinai. Masak matausu changkhona phajai singbasu yamna singi tawbatabu makhoi animak
khau pombana maram oiduna nupasingnadi makhoigi nupi oina lawba pamde matamdugi misingna khau pombasi karamba hidakna phagadage haibasu kanamatana khanglamde makhoi anina mathwai yamna nungaitana makhoigi pukninggi polumdu phongdoknaraduna turelgi torbanda hek hek phamlammi nongmadi pangmana mathanta torbanda phamlingaida nupa amana atopa nupa amada wa haiba tarammi nupaduna hairammi isorgi senglaba mafam mafamsingda tirtha chatuna isorbu khurumjarabadi haksangda leiba anaba khudingmak phanba ngamgani tirtha chatpana khwaidagi aphabani pangmana madu tabadagi mahaksu chatke haina khalammi aduna ayuktagi hauna chatnabagidamak darkar oigadaba potchai pumnamak hapchinduna thoraklammi yenkhong ahanbada hagotuna mayumdagi thorakle chatliba khongchatsigidamak kana amatada haidoklamde mahakna asum chalakpana turel amagi manak yorammi turel duda kumduna budadebabu khurumjai mahakna khurumba loiraga amuk chatli lambida lamboiba ama thengnarammi magi makhong sokladuna mana chatliba khongchattugi wari lirammi aduga mabu arsibat pibinaba haijarammi lamboiba lainingbaduna hairakhi mafam asidagi chatraga turel ama thengnagani nahakna turel duda munna yengsilabadi amuba posak amana asum ising manungda chatkhiba ugani madu urabadi phattaba khudamni haina khangadabani nayomda thunamak hangadabani karigumba amatta uba phangdrabadi isingdu khujok ahum thau nakhongna turel adu lanthokadabani turel lanthoraktuna mayai yorakpada khanghodana isinggi ipomna khwangda yerekani matamduda budhagi ming ahumlak sholu irai laina nahakna tureldu lanthoktuna torban yauba ngamgani wafamdu tabada pangmadu haraurammi mahak nungaibagi mangjarammi lamsang lakpagi aram khaurangba pumnamak kauthokhi asum chalakpana achauba upambi ama thengnarammi numidangdumadi upambi adugi makhada lekke haina khalle mahakna mai ama thagatli aduga numittumagi oina achapot khara chaduna charanong khannai mafangba wakhal kayana tumba yade ahing ichik hulaklaba nongyai chabuk lolaklaba matamduda mahakna nupi amana atopa nupi amada wa haibagi khonjel ama tarammi nahak mafam asida kaidoribano karigi asuk thengna leiribano nongadringai sida aikhoina karino ama natraga ama hekta phahurasi thuna chatnaba torasi nupi amaduna paukhum pirai ngasi ahing aigi yumda masak matou changkholabi ama leire aduna ngasi de ai chatlaroi nahak chatkro madu tabada pangmana mana leiriba mafam madu lai phattabi amagi leifamni haiba khanglammi mahak soiduna siragani haina khalli mahakna mathwai yamna wana mabu amuktang kanbiyu haiduna budadebabu khurumjarammi mahakna tawruriba thabaksing adugi ikaiba nangduna leigadabagi saruk sikhibana hena phai haina khalammi asum thengjilakpaga loinana mahak tumningba phaurakhi mamai thangda tumthakirammi mahakki mamangda mahaksi ningthau machanupi oirammi mahakki luhongbagi thoram pangthoklammi mahakna borgi mayumda mamanabi mayamna koisinduna harauna phamlammi borgi mapana mangonda apha aphaba pauta kayasu pikhi khanghodana mahak mikap thorakhi mahakna haugalakpada mahakna tumthakiba ukhadumak oiramle mahakna ngaihakki mamangda ningthau machanupi ama oina fajaraba phirol chet chaduna nungaina hujikta lerambadu mangni haiba khanglai magi awaba nungaitaba mayam adu khallubada nungaitabana pik thalli phumbangnana asum phambanadi kanararoi khanduna ising thiba amuk chatli ising khong ama thengnaraduna mamai mamit tathoknaba isingda mamai luktharakpada magi khaurida khawpombi tawribadu uba phanglamde mahakna makhutna maduna yengbadasu thengnadre ngarang tumlingaida lai phattabi aduna apombadu lawthokpiramgani haina khalli mahak asukki matik haraujai mitkup ama phauba pantharamdana thunamak mayumda chatninglakhi tasengnamakti pangmana tumlingaida lai phattabi aduna magi chawna pomliba khawpombi adu ahauba athotpa chinjak ama oiramba yai haina khanduna lai phattabiduna kothokhrabani hingchabi aduna ahing chuppa ama yana chiktuna chanaba honabada machet ama phauba chikpa ngamde
ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯀꯛ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯀꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯪꯃꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯄꯪꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯪꯃꯥꯒꯤ ꯈꯧꯄꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯪꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯄꯪꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯪꯂꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯪꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯂꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯪꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯤꯔꯊ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯇꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯪꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯝꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯉꯛꯁꯤ ꯏꯔꯨꯝ ꯂꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯁꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯧ ꯄꯣꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯪꯃꯥꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯂꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯅꯤ꯫ ꯄꯪꯂꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯝꯕꯗꯨ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛꯄꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫